Ik ben een demon. Ga een kop skiet van ik wifi vat, zoek die meties. Ga een light vat, ik is warm als ik een mic vat. Ik zit vast nou soos een tijdlamp, as jy sien nie. Is net die heat, zij kan er nou van die type vat. Kan een peter nou over strijd vat, los die pansers, geen sign kan. Want snipers wil op dakken leed, ze wil klom geld en doe zakken hee. Als het klom bats wil ze nakken zee. Ga een ice cream, zo stappen wee. Als het kroon wat nou een pakken lee. Chains wat nou een rakken lee. Voor die vatten het, moet die klaar nou voor OC, wil die klappen hee. Als ik aan die mirror kijk, is er niet nog een die in die spielie. Kan nie nog een person sien nie. Sy is gereed verdien nie. Gaan jou kidnap, gaan die killie. Maar as wil ze nou nie laat lach hee. As die paard nou van die skillie. Sy woorde is infected, dus het die tyd vir een kimmie. En die blokkie reis raak tricky. My woorde leen nog die dippie. Rewind dit, moet nie skippie. Ek drop iets, gaan die skittie. Van ek weet wat is my missie. Ek kom hier nog om te kiesie. Golden medal